أوال لمزيغن. تذويلت نتمزغة ديال الراديو فريكونس باري بلوريال 106.3. Émission proposée par Tamazra sur Radio Fréquence Paris Pluriel 106.3 FM. الاثنين أمزوارون يلاقور ذي السبعة ألما ثمانية وزقن. Le premier lundi de chaque mois de 19h à 20h30. أزف لكن تزف الأول ننصف يسكن تنصف يسون أرث ذويل تيون تهجيان ثمزغة أفري ذي وقور الاثنين مزوارو أن يلاقور تذويل تمقارن أول نمازيغان دي راديو فريكونس باري بلوريال sur les ondes de 106 sur la fréquence pardon 106.3 FM. إيه غنصف يسكت تيكلت نظن وسنا شحال السيكل تاكينيا أنت كتاكيت تذويلت نفورار أنا عرض أد نسقار الشكاكينيا يدون أي نظارون دي تمازغا أي نيشوفن إمازيغان غاس ولما أكيد نقاري تيكلت ماشي داين نزمر أتيدنينيا كويني ضارونا كدي تمورت نتمازغا أسكوساكي الساكينيا أنا عرض أد نمسلاي فين ضارون دي تمورت القبايل اتصل حوايجك دارون فين ضارون كواريف خاطر أي نظران كواريف يوغادي يحبس ماشي كان يوغادي يحبس دا شو la monarchie marocaine ne veut pas arrêter sa politique discriminatoire et sa politique répressive envers les militants rifins. Et puis, à Saguenay, nous aurons l'occasion d'écouter Bouaziz Netchbib, que nous avons interviewé ce matin, des Timour Taqvayel. Comme nous n'avons pas encore les moyens, on ne sommes pas au point pour faire des directs, donc nous avons préféré l'interview ce matin. Donc, Aden Saadi, en l'entertainment, bien sûr, Tamdi Thaguinia, فكرا نتغاوسيوين يشغفن القبائل يشغفن تمورث القبائل هاد نوال ارثالوف الناس معطوب ديالنا مي le pouvoir algérien ne cesse de multiplier ses attaques, ses offensives pour porter atteinte à sa mémoire. Donc là, il récidive par pas mal d'actions. D'ailleurs, par rapport à ça, d'ores et déjà, je vous annonce que le collectif pour la sauvegarde, pour la défense de la mémoire de l'UNES Matoub, qui est basé à Paris, organise un rassemblement le dimanche 24 février 2019 à 14h30 afin, donc au Parvis des droits de l'homme au Trocadéro, afin de dénoncer justement ces attaques de l'État algérien qui visent la mémoire de l'UNES Matoub et ces attaques qui visent bien sûr à pervertir son combat. Donc je le rappelle et on va le rappeler plusieurs fois pendant cette émission. Nous vous appelons nombreuses et nombreux le dimanche 24 février 2019 à 14h30 au Parvis des droits de l'homme au Trocadéro pour dire non à l'instrumentalisation de la mémoire de l'UNES Matoub par l'État algérien et ses supplétifs et non à la perversion de son combat. Voilà. Qu'est-ce que je peux dire de plus? Je crois que tout a été dit, un programme riche et que nous sommes heureux de retrouver nos auditeurs. Si quand même, nous saluons encore et toujours tous ceux qui nous écoutent sur www.rfpp.net. Eh oui, c'est vrai, il n'y a pas que les parigots qui nous écoutent sur même si nous les voilà. Même si nous les saluons beaucoup. sur Internet, sur le web.
إيه أد نبدو قبل أد نبدو قبل أد نبدو سيوث تالوث يشغفن أيدو ذاريفيا أد نسل يوث تزليت نوحيدوس غادي يروح نسريد دي تمورث تمازغا اوكسيدونتال اسنيني يريج اثن الزلف لكن تزلف لوان إثيذ ذويذ إغدي سلن ذي ذويلت أولني مزيغا تذويلت نتمزغا يون تساقيت مزغا أفريد دي وقور دي راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 et تزمر مدعنا السلم sur internet sur rfpp.net ذي تزوارين تسودني على ساقين يذون ماسين أكتميلا روساواغ أرث ماشينين dirige. Donc, il dirige à la technique, Camilla et Massine au micro. Comme je l'ai dit au départ, la monarchie marocaine continue à exercer sa réparation, sa politique coloniale sur les Rifains, même les militants Rifains, même quand ils sont en prison. Là, aujourd'hui, on va revenir sur ce qui s'est passé récemment pour l'un des leaders du mouvement Derif, à savoir Nassar Zefzefia, qui a subi une injustice, mais d'une rare violence de la part de cette monarchie. Et pour cela, je laisse Khalid Bouyala, qui a l'habitude de nous envoyer des chroniques mensuelles, nous dire ce qui s'est passé en prison il y a quelques jours et qui a touché, bien sûr, qui a visé Nassar Zefzefia.
Azuli Widardis Lenedouhrish Nouawali Maziran. Chères auditrices et auditeurs de l'émission Awalni Maziran sur Radio Fréquence Paris Pluriel, bonsoir. Je vous parlerai aujourd'hui de l'état de santé critique de Nasser Zefzafi, leader du mouvement populaire IFA, enfermé dans la prison de Kasha, Casablanca depuis 19 mois, et bien sûr condamné pour 20 ans de prison ferme. Alors, d'après un de ses avocats, Mohamed Arnej, Nasser Zefzafi souffre d'une compression d'un des vaisseaux sanguins dans le cerveau, ce qui peut causer un AVC et endommager son système nerveux. Il souffre d'une maladie orthopédique au niveau de la plante des pieds, et ce depuis un certain temps, en raison de la pression exercée sur les os du bas de la jambe, provoquant de vives douleurs. Cette situation avait déjà été diagnostiquée par l'administration pénitentiaire en lui administrant quelques analgésiques mineurs. Le soir du samedi 26 janvier, il a eu la même situation. Nasser Zefzafi a demandé ce qu'on lui administre les mêmes traitements, mais les agents de l'administration ont refusé de le faire, en raison de l'absence d'un médecin, ce qui a entraîné une détérioration de la santé du détenu et une perte totale de sensation de la moitié droite de son corps. Après la protestation de 6 co-détenus dans leur cellule, le médecin s'est présenté et l'a examiné et a demandé à ce qu'il soit hospitalisé d'urgence. Pendant que l'on s'activait pour le transporter, le directeur de la prison est arrivé finalement et a tenté d'intervenir pour bloquer ce transfert, mais l'état de la santé du détenu a imposé son transfert. Nasser Zefzafi a été transféré à l'hôpital où il a subi un examen complet. On lui a diagnostiqué une compression d'une veine au niveau du cerveau, ce qui pourrait causer un AVC et endommager son système nerveux. Le détenu a découvert qu'il a été diagnostiqué le 1er mars 2018, l'année dernière. Ce jour-là, il avait les mêmes symptômes et avait été évacué à l'hôpital où il avait été diagnostiqué, mais sans qu'il en soit informé et sans recevoir un traitement adéquat. La même chose se passe maintenant. Nasser Zefzafi a été renvoyé dans sa cellule sans aucun traitement et sans recevoir les médicaments prescrits par les médecins qui ont posé le diagnostic. Alors là, c'était un de ses avocats qui nous a fait ce petit compte rendu. D'autre part, son père, Ahmed Zefzafi, le président de l'association FEFLA pour le serment et la solidarité avec les familles des détenus du mouvement RIFA. Donc dans un post sur Facebook, c'est lui qui parle là. Après avoir rendu visite aujourd'hui à mon fils Nasser Zefzafi, détenu à la prison de Akasha, à Casablanca, j'ai tout d'abord appris que l'administration pénitentiaire, avec son obstination habituelle, a refusé de me remettre une copie du dossier médical lié à la gravité de son état de santé, que j'ai pu vérifier par moi-même, de sorte qu'il n'a pas la sensation du toucher pour sa main droite. Quand j'ai consulté un avocat, ce dernier m'a confirmé que j'ai le droit d'accéder au dossier médical dans le but de sauvegarder ce qui peut l'être, au profit du bien-être de mon fils qui souffre de l'amertume de la prison et l'injustice du directeur. J'alerte l'opinion publique que je suis bel et bien privé de mon droit de connaître la réalité de l'état de santé de Nasser Zefzafi et par là même je tiens à en informer les autorités compétentes. Là, c'était le père de Nasser Zefzafi, c'était un post publié sur Facebook. Alors de l'autre côté, l'administration pénitentiaire, humiliante comme d'habitude, elle a publié un communiqué dans lequel il affirme que Nasser Zefzafi a été transféré samedi à l'hôpital après être automutilé. Il a tenté samedi de semer le trouble et l'anarchie par les comportements contraires à la loi. Il va même très loin dans ses propos humiliants toujours. Elle dit qu'elle détient des vidéos qui montrent Zefzafi casser un bureau à la main, ce dont il serait incapable en cas de paralysie selon cette administration. Donc je vous laisse imaginer. Vous le savez très bien, détenus enfermés, encerclés dans une prison marocaine qui casse des bureaux, des murs et des portes. Donc voilà pour l'information d'aujourd'hui. Donc je vous laisse avec une chanson que je vous ai choisie du groupe Isren. Je viens juste de
finir le mois de janvier, qui rend hommage aux victimes de la répression de janvier 1984 dans le Rif. Bien sûr, comme beaucoup de gens le savent, dont le commanditaire était Hassan II. Donc, elle a fait beaucoup de victimes. Minimum de 100 morts rien que dans la ville de Nador. Donc la chanson il s'appelle Yennayer du groupe Ithren. Thanmir Thanwen Arthikal Thnidhan. حديث
نواني مزيغان تذويل تون تسهقيان ثمزغا أفريدي وقور الاثنين مزورونية لقور ذي السبعة ألمت 8 ذي وزقن. Parole d'Amazir, Narawali Maziran, une émission que vous propose Damazra sur les ondes de radio Fréquence Paris Pluriel 106.3 les premiers lundis de chaque mois de 19h à 20h30 ou alors sur www.rfpp.net. Voilà, donc أثن تسلمت إوين يضران يضرون لثمازغان أوكسيدونتال الجواريف. La répression anti-amazigh est partout. Hein. L'État algérien aussi se distingue par la répression qu'il pratique, notamment en Kabylie, dans le Mzab. Rappelons quand même que des militants mozabites croupissent toujours dans les prisons algériennes. Rappelons aussi que Marzouk Touati est en prison, donc condamné injustement par l'État algérien. Et il y a lieu aussi de parler de toutes les répressions que l'État algérien a commis en direction des Kabyles, notamment, qui sont militants de la souveraineté, de l'autonomie, de l'indépendance. On sait que beaucoup de militants se font arrêter assez régulièrement. Ils les arrêtent le matin, ils les lâchent le soir. Un certain nombre de militants se voient intimidés. Un certain nombre de militants se voient soumis à des chantages. Et pas mal de militants kabyles aussi, ils sont privés de leur passeport. Donc les empêchant ainsi de se déplacer. Et pour revenir au cas de Marzouk Touati, qui est un cas quand même assez parlant de la répression algérienne, nous allons donner la parole à Mustafa Guidir, qui nous a qui nous a envoyé une chronique dédiée justement à Marzouk Touati. Marzouk Touati, j'écris ton nom. Cela fait exactement 2 ans, 730 jours, 17 520 heures, que Marzouk Touati est jeté en prison injustement. Emprisonné pour le seul tort qu'il était un blogueur épris de liberté. Marzouk Touati est le bouc émissaire d'une Algérie abîmée, précipitée dans l'abîme. Marzouk Touati est le bouc émissaire de cette Algérie arabo-musulmane qui a échoué, de cette ogresse qui bouffe ses propres enfants. Il est jeté en prison par ceux qui n'ont d'imaginaire que les fantasmes qui les animent, par ces gens qui chaque jour consacrent l'arbitraire, le racisme et la corruption. Ces gens qui d'une main bradent les ressources du pays et de l'autre crient à leur Algérie. Ces gens qui le jour chantent à tue-tête le 1,5 million de martyrs et le soir picolent avec les Le Pen, autrefois les Massu et les Bijar. Ces gens-là ont trop de choses à se reprocher. Du donneur d'ordre au gendarme, du juge à l'indicateur, leur butin de guerre, ce sont les blogueurs, les jeunes du MAC, les citoyens simples, sans étiquette politique, seulement épris de justice. Il faut que la peur change de camp. Marzouk Touati risque d'être anéanti mentalement par ceux qui le jour flirtent avec le monde des démocrates s'il en reste, les islamo-ténébreux, les bourreaux dans les centres de torture, les gardiens de la vertu, la police des réseaux sociaux. Le soir font face à leurs propres démons, leurs propres fantômes, qui agitent leur éphémère nuit pleine de doutes, de calculs et de fantasmes. Marzouk Touati est victime d'une caste qui a fait du pouvoir son propre pouvoir et de la violence sa propre arme, depuis la jeunesse jusqu'à former l'une des plus nauséabondes oligarchies gérontocratiques. Cette caste est un naufrage et sont à l'Algérie ce que le cancer est au corps. Marzouk Touati est victime de cette douleur qui s'appelle l'Algérie. Merci à Mustafa Guidir, c'est Aix-en-Provence pour la chronique guinéenne Marzouk Touati qui mérite bien sûr toute la solidarité des militants kabyles et autres.
et de tous les militants des droits de l'homme. Mansour Touati, à qui nous apportons notre soutien, ainsi qu'à sa famille, parce qu'aux dernières nouvelles, il aurait été transféré à une prison encore plus éloignée que celle où il a été mis toujours injustement. Donc nous envoyons tous nos encouragements, tout plein d'énergie à sa famille pour lui rendre visite et lui apporter soutien moral. Oui, exactement. Donc on parlait tout à l'heure des autres répressions que l'État algérien commet sur les militants kabyles. Nous avons évoqué déjà par le passé les arrestations arbitraires, même s'ils sont brèves. Si vous voulez, ça dure une journée, mais c'est des arrestations qui empêchent les militants de faire leur travail, qui réduit leur mobilité. Et puis, aussi, plusieurs militants sont privés de leur passeport. L'un des militants qui a été à plusieurs reprises victime de ces arrestations, c'est Bouaziz Netchbib. Bouaziz Netchbib, qui le 19 décembre dernier, 2018, s'est vu arrêté le matin par la police pour l'empêcher de se rendre à une activité, pour le libérer le soir. Voilà, donc, et puis, encore une fois, ce n'est pas la première fois qu'il a eu à subir ce genre d'acte de l'État algérien. Et ce matin, nous avons joint Bouaziz Netchbib au téléphone et nous l'avons interviewé. Nous allons d'abord passer une première partie de l'entretien qu'il nous a accordé par rapport à ces questions justement d'arrestation et de répression des militants kabyles. إيريج qui va... ثاني ميرسي مدارض إثاريان نغض تذويل تاقيني أول نمازيغان دي راديو فريكونس باري بلوريال يوكن الدارض يسقسين أراك دفكا. Merci Bouaziz Chebib qui est actuellement en Kabylie. Merci d'avoir répondu à l'invitation de l'émission de Tamazra Awalni Maziran sur Radio Fréquence Paris Pluriel et d'avoir accepté de répondre à nos questions. La première question justement c'est concernant ton arrestation qui a eu lieu le 19 décembre 2018. Donc, tu as été arrêté par la police algérienne avant d'être relâché le jour même. Alors, est-ce que tu peux nous dire pour quelle raison a eu lieu cette arrestation? أزولا ماشين أزوليت مسفليدين دي مسفليدين إيدي سلم زال ثلاثي سكوسنا ياكي هذا بوغا تزايري ويسحا حيدي أنا ذا الدير هذا يدي ظفار هذا يدي رز هذا يدي الطف ياكي مرة يوكن وتصاوض غارة غاد مسلايا غي مثلا ماشي كان تطفي وين يقلان أطاس نتي كالي قوثام كاثي السينس أطاس يدي سنو الفافلي وقرغا فانشتا إلا واسن ذا يوث ذينا ياكي ضراد ذي ثميزر نسيدي منصور اسمي يوث نتربعث يقلال الديارس أكو ذكراني مغناسن الوافلان ونديني تفخدس أكنا ذكلون سقارويين السلكاد تشبلتا توغال يمغناسن تمغناسين يدي بدثن غريتي سينو غسنين أكني تدنيغ شران تيكلتي ذكاراتي لكاثيكا وتون اكتيفيتي غاس ما إذا يقلا ماكشد نكوني يقلا ندفيرس نكيني تطافني غاد فاض بوخام هذا يرفضن الشيمي استقصاثن دا شو ثواياكي ناني يد ذاك يبضاغ ديون والناض يبضاغ ديون لامر أكيد نتسطف يوكني وتتصوضارا غير ومكان نتيجة وثغاندرا ديري لاكتيفيتي هذا فوغا تزايري لا ديقار رجازاكي ولا قرا أتجم هذه مسلايا يمثالا ياكي الزكان دبلي هذا فوغا تزايري ثوال انتيذت يقتساكواذ ماشي ذاين النظام ذاين يقدران أس 19 نوكوراكي يقعدان تصبحي تبواس فاض ذك وخام وفيه ندا تراجعون رفذنية مثل استقصى ذا شو يلان وفيه ذاك يبغيت الووال باللي ذكات يحيى وموسى لدغا كاع لالن نتحكي اجرا ولو يركا لو كونغرا دو لو يركا
أخا تموسني في قلا غفوق رويس حمد عمريوي جرند تيغاري يوكن أديلي وحرش ويسين نتيجة وثني لاكتيفيتيني نا لاكسيوني نوزون تزمرين أولي قبضون يغال نوار لاما لي سيرفيس دان سيكوريتي الجزائر ذاكن نفات سيد كان تسبات ذا زمور ذي ثيثت ذا جراو ذا الكونغرا أرا نخدم ذي نتسا يجي أوري راه حمد عمري وين قد ثيكاوث نوزون تزمرين فران بونار نتسارثيث سميدي يدطفن لأنك ما إذا يقلان نطف دبو عزيز غاس أذي لنقاذ راي مليل نغارثينا ولاش شرا يضرو ولاش قرو هكي قد خميم الاثنين ويانا غاسنيا كان هكان ديما ننسن يغيلن اني لي ذي نقاث يحيو موسى يوكنا الزضمن هكان لي بيري هكان سيني كاميون نسر ذاسن العسكر هكان دي جدارمية غارثا كارا صادي دي غراني مي تيغاوثني وثلار تيغاوث تسرتان سيني نيتي با اون اكتيفيتي بوليتيك نكيني بوينية سعداد ثيفاوث نعطا الصبحيث غير وقاذي مقارن ذي الكوميساريا لي رونسينيمون جينيرو ثمديث الاقل ذي يتسرحن وغال بوينية غال جروبمون لا جوندارموري ذينا حرصن سوس تقسي في كراونا في الكونغري لو ياركا تسوالين من مراديلي دا شو نبغى نثبت نشوفها ودغنا تسنادينا الزرون دا شو نوساغن اللي رابوري ساعي نيك اكو ذي مسكارن لي زاكتور يسرتان لي زاكتور بوليتيك اللي ظن قلان ذي ثمورة القبائل إلا قنصر باللي هذا فوق الجزائري زوين يتسواذن القديش يقيس وبريد نتروث الكومبا باسيفيك يتسواذ أمنو أسرت الكومبا بوليتيك غفاياكي يكسوينا كيلا نجري فاسنيس يوكن هذا غيسرفو هذا غيسوفر ذي العقل أنكر أن رفضا بشكيض أنروح أرتكلت على فيولونس نكني ونغلارا ذي تفخت إشبان تاجي نتسناغ سوبريث نترويث أنا نكملا من نوغنا ونزرى باللي أمن نوغنا ذوين فنان غفتيثت غفيسا سكربوني يتسناغ غفت الليل ذا وزغير أذي غلي غفاياكي هذا سيدي ودافو غتزايري غمهرسان أياكني تفغوض الزمكلتي متال في الليل ورجينا ثغالا غير ذفير ورجينا ذفرا ورجينا ثرولا أقلي ذا أمنو أثكمنا كذا وثمثني وتيسمثينيو ألا من صوت قبالي سندامور تصوبو. Oui, donc on a compris que cette pratique est devenue un sport préféré de l'État algérien qui poursuit les militants kabyles. Mais me semble-t-il que nombre de militants kabyles aussi subissent, au-delà de ces agréments, subissent une sorte d'harcèlement, lequel harcèlement se manifeste par exemple par les privés de leur passeport. Donc il semblerait que plusieurs Kabyles, plusieurs jeunes Kabyles notamment, sont actuellement privés de leur passeport qui leur permettrait éventuellement de voyager. Est-ce que tu peux nous dire ce qu'il en est réellement de cette affaire? أكنيس داوم دياز الكواليس أمكان يوغال ذا الحبس وميران وزال مثلا تفلاغ ثبورا هذا بوغا تزايري غام الصفاطلي يكتماوال الساقين ألا وين راه دينين تحيا فخامته أرى قدرا وما رافكن ثوهني تذي المسلاي وما نكوني سو قاعد يقارن يفوح نفسي كيزن لا صحاحين شحال ياكين أطاس نغماسن دي جورناليست يكتبوا حبسن كراسن مرزوق تواتي محكم 7 سكواس ندير باطل يثيكل تمليضا هذا سنين مرزوق تواتي أقلق يذيك وكنت سجارة ونكون سيم غناسنا كي نتيموننت لا صحاحين ولا غد جانا راه غنخدم يساراكين وراه غد جانا راه نخدم تيكليوين نغ يجراون لي راسومبلمون فغانا ذا كفلن فغان اذرن تكمام ايماوننا وكرا غفان شتاكي كان شرا مدوكالنا وثنجانا راه اذفغن نغ اذ شالينا كنفغان كسناسن ثيل اللي نوشري لا ليبرتي دو سيركولي ايا كيني ديون وزرف في فنان إزرفان بومدان إلا ولا كل غوغا كراغلان
ديفون دي 1948 ديال لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم وكذا كيني سوثرن امسيني جنسن لي باسبور نسن سرسني كرامن لي دوسي نسن ارسا بوسان ودفيغنا راه لان كرا 3 سكواسنا ياكي مالا ذا سنينين ذا شو نتريري هذا غدف كما غاف باسبور ناكي نغيمسيني ناكي وكذا كي قلان ذوك ذافو ناضي تثبالتا كي نوذافو ديال لادمينستراسيون كين الجزائر ورجع سندف كان تريري ثيفان وراسني دف كان لي باسبور نسن وراسني داراني كرا من لي دوسيين سنا ذيفان وراسن دخدي من كرا اللي كاغض باللي وراسني تشوفونا لي باسبور ناكي اشكو كاذنا ندا ما كانش ندكرا نتريري تونسيف اون ريبونس اوفيسيال اتساوين غارتو تسيون تيكرا غلاني ارا سابوسان وكذا كي قيمنا كي تسواعلقن وما الا ودي بون ذيك السن اين من قراها الفيزا ديتود كي غاتي دياوي اوريزمير راه وما الا وقف غان ديك السن هذه فغ هذه كسر خيقان داني نور يزمير راه ما الا وقف غان هذه يرجو غاف توا شو التيسيلان دي فرنسا هذه كندا اوريزمير راه اياكي ظل باطل افركان دا شو كان لان وكادي دي تسنر غورسنا كي ذك كوفير هرناس الميدا جلات بغام هذا ودن في كافوس نتالت المعاونه اكنا داوم لي باسبور كيني ماشي ذا غفل لا معنى إلاق أتخرم السرثيث وديون سمايا سنكوني سي ان شونتاج بوليتيك إذا سنخدم إمدو كلا جينا أسنا راتاش من الطمقرانت قلتني في غير العقل ورفرنا رتفل ذو قوامان أننا راناسن ذاكن لي باسبوراجي ذا زرف سي ان ضروا ماشي ذا المزيان يوكن كون وين غادا غديني مداش أرا نخدم كنا ذا سنتسرحن نكوني نكمل منه ذي مغناس نتسرثيث ذي مغناس نزرفان بومدان ورجينا نرى دار غير دفير ما في كما لي باسبوراكي ذا زرفنا والسامرة المزيان بوثني دف كاميرا نكوني نكنو يا رزدات هذا يا وين إلا نكا ونكون قلاغ نبدد غريثي سنسن سول دغاريون وجراوا راسهم بالمرة ديالي نزكا زدت تسداويث نتيزي وزو نسوال يويذاك يحمل انتي للي يويذاك يغونزان الباطل ذدل يوكنا داسن اكنا داسن يوذابو غاتزيري غمهارسان اثمثن غاكي ولا نرا حدسن ما راه تنكزض ديال القدار جيون وقبايلي تمورث قبايلي ثمران يتركضوا ودن كرامي يون ومدان ميرسي مس ايتشبيبي ميدنسلا اكاسولا جو كرو كو ماسين ميرسي بوعزيز يديران وسوترنا من راه ارض ديال سقسين الوالي مزيغان اكا سوينا كي دينا بوعزيز نلمذد نزرد طاس تخاوسي وين يقدرون دي تمول القبائل هذا الطاس ونزري ورا انشتاقيني الكليه هذا السم كثير بلي اقلاكتي داقلاكون تدويلت اولني مزيغن ونساقيت مزغه ديال راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 افريدي وغور الاثنين مزوارو نيا لاغور دي السبعه انا ما تسمعني الوزقي. Oui, donc toujours pour rappel, vous êtes bien sur les ondes de radio Fréquence Paris Pluriel avec l'émission de Tamazra, une émission qui s'intitule Awelni Maziran, paroles de berbère aux paroles berbères, et que vous écoutez une fois tous les mois. Hein, donc c'est les lundis, les premiers lundis de chaque mois, de 19h à 20h30. Restez ravés. Soyez à l'écoute et merci de nous écouter sur 106.3 au www.rfpp.net. Récemment, en Kabylie, l'État algérien a récidivé, mais de toute façon, il n'arrête pas son offensive concernant la mémoire de Lounes Mato. Certains d'entre vous avaient certainement entendu parler du fameux colloque, le colloque qu'on peut appeler d'ailleurs le colloque de la trahison. Un colloque dédié à Lounes Matoub, c'est-à-dire un colloque en hommage à Lounes Matoub, lequel colloque est organisé est initié et organisé par l'université Mouloud Maamri de Tizi Ouzou. Alors, donc, bien sûr, quand on parle de colloque, c'est très bien, c'est une très bonne chose. Un colloque organisé par l'université, encore, surtout si c'est l'université Mouloud Maamri, quel symbole! L'université Tizi Ouzou, quel symbole! L'université Tizi Ouzou qui a été à l'avant-garde du combat amazigh pendant des années.
c'est à l'université de Tizi Ouzou que le mouvement Amazigh est né, est parti. On se souvient en tout cas. Il y en a qui se souviennent, mais il y en a qui ne se souviennent pas, mais ils savent que le mouvement 80, Tafsouti Maziran, est parti de l'université de Tizi Ouzou. Il a été porté essentiellement par les étudiants de Tizi Ouzou. Donc que cette université, que d'ailleurs Ma'atoub Lounas a servi, pour laquelle Ma'atoub Lounas a donné énormément, lui a rendu hommage, on ne peut que se réjouir. Il le mérite amplement. Et surtout que c'est un colloque scientifique. Qu'est-ce qu'on peut dire, hein? Quelle joie on peut exprimer du fait que des universitaires kabyles ou amazirs, de manière générale, viennent se pencher sur l'œuvre de l'ONES. Donc un colloque scientifique sur l'œuvre de l'ONES, on ne peut que s'en réjouir. Malheureusement, il y a toujours des mais avec voilà, ce colloque, le problème c'est que cette université Mouloud Maamri, Tizi Ouzou, il faut dire qu'il est sous l'autorité de l'État algérien. Est-ce qu'on peut croire que l'État algérien puisse laisser faire un colloque digne de ce nom en hommage à l'ONES Ma'atoub? Tout scientifique qu'il peut être, en tout cas à l'affiche. Exactement. Mais malheureusement, ces 23 et 24 janvier, notamment le 23 janvier, la Kabylie a été choquée, mais en même temps humiliée par la présence à l'ouverture de ce colloque du préfet de police de Tizi Ouzou. Donc à l'ouverture d'un colloque scientifique, on était surpris par la présence des autorités policières et politiques algériennes qui sont venues rendre hommage à l'ONES. Le préfet de police de Tizi Ouzou a ouvert le colloque par son discours et il a eu même à remettre le prix de la mémoire à titre posthume à l'ONES Ma'atoub. Donc, bien sûr, c'est quelque chose qu'on ne peut pas laisser faire, qu'on ne peut pas admettre. Il s'avère que ce colloque, à mon avis, il serait une commande de l'État algérien pour un peu aller un peu plus loin dans sa démarche de tentative d'instrumentalisation de la mémoire de l'ONES Ma'atoub et de la perversion de son combat. Bien sûr, plusieurs Kabyles ont exprimé leur mécontentement et sont scandalisés. Beaucoup d'entre eux se sont exprimés, notamment sur les réseaux sociaux. Et à Paris, le collectif pour la défense de la mémoire de l'ONES Ma'atoub a rendu public une déclaration justement par laquelle il s'exprime par rapport à cette mascarade. Et je laisse Tamila nous résumer cette déclaration du collectif pour la défense de la mémoire de l'ONES Ma'atoub. Oui, mais merci Mathine. Donc juste en deux mots, je pense que le collectif qui est né au mois de novembre 2018 à la suite de certains actes ou de premières offensives qui ont été lancées par rapport à ce qu'on a appelé d'ailleurs la souillure de la mémoire de Ma'atoub. Donc, il a rendu public une déclaration dans laquelle il considère, comme tu l'as tout à fait dit au départ, dans laquelle il considère que c'est une trahison, ce colloque. Dans la déclaration, il se dit consterné, il s'est dit indigné par cette trahison et il condamne avec force les autorités algériennes qui continue à user de tous les moyens pour instrumentaliser la mémoire de Ma'atoub, comme on l'a dit. Il condamne donc toutes celles et ceux, c'est ça aussi un élément fort qu'on peut tirer de cette déclaration. C'est une des premières que moi j'estime avoir rencontré, c'est clairement, on condamne aussi toutes celles et tous ceux qui, en Kabylie, se livrent à la compromission et participent de ces tentatives de récupération. C'est-à-dire que le pouvoir algérien n'aurait pas pu faire ce qu'il fait sans la compromission et la participation des enfants de Kabylie, y compris, comme le dit le collectif dans la déclaration, au plus proche de la famille de l'ONES et donc pour ceux qui connaissent de S-Dweller et donc de Saoulit Moussa notamment. Donc, voilà les deux grandes idées. Une troisième idée, bien sûr, c'est ce qu'on disait, c'est-à-dire que le collectif se dit convaincu que seule la mobilisation
mobilisation populaire, et notamment, il insiste un peu sur ce point, en Kabylie, pourrait donc faire face à cette énième attaque et à repousser cette offensive, je reprends là les mots de la déclaration, cette offensive de l'État algérien contre la mémoire de l'ONES. Donc le collectif pour la défense de la mémoire de l'ONES Matoub, je pense que, bien sûr, a résumé les choses dans cette déclaration. Et il fait bien sûr, d'appeler l'ensemble des Kabyles, notamment en Kabylie, à se mobiliser et à ne pas laisser l'État algérien. Et c'est supplétif. Donc, aller encore davantage dans cette stratégie de souillure de la mémoire de l'ONES Matoub et de la perversion de son combat. D'ailleurs, كثيرا كان أنسل إلى الناس معطوب ذا شو اندقار في les autorités algériennes, ذا شو اندقار في les préfets de police, notamment celui de Tizi Ouzou. Assanor Kayirijiha. Azul Flaoun, j'ai pas l'habitude de prendre la parole, mais cette chanson, c'est pour les gens qui ont oublié, ou une mémoire courte, que Matoub a combattu ce régime sanguinaire. Athaniyan, Arwarwan, Thaouchtagniyan, Lounes. الوكام ذاني ديكران الوكام ذاني ديكران في السغزف مسذي العمار جرن غاوين ديفانن ناس نفروق وضيل من كوار سي الجد قبيلي سبوراين يسبور واللي خصت الصب أدين رني نحسور ذا سيد سخور سي الجد قبيلي سبوراين يسبور واللي خصت الصب أدين رني نحسور ذا سيد سخور عطاسي سينني فشل زنادي سيكنيتي ذا عطاسي سينني قبل فنطشتي ازدفك الدولة هكارة هم ثغذ الفحل دمازيغ السمزكة وإذا هي السبب بين الدل السيساد جنازكة هكارة هم ثغذ الفحل دمازيغ السمزكة وإذا هي السبب بين الدل السيساد جنازكة ذنكني تيسم بولن أقل غسن سواليم ذنكن ذني يوغل أنومي إفكان ذي تيزيل في حنان ذي خامن تحيا سيدي الوالي يسيانني قبيليا أنومي إفكان ذي تيزيل في حنان ذي خامن تحيا سيدي الوالي يسيانني قبيليا البيران في الصعب ذي الزاير تستافر نكوني ذي في زيت اللام سمير سبور كرفيقر في حملة غير الحكومة سيكم ياني غد تساور في حملة غماشي ذكرى في شره كان ما تنعير حملة هغل حكومة
ولي مزيغا تذويل تونساكيا ثمازغا افريدي وكول اثنين مزوارو ان يلا كول دي السبعة ألما ثمانية دي وزقن دي راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 مدوي تيد دي سلن انترنت اذروحن اروساغن rfpp.net. Awal Nimaziran, Parole Berbère, une émission que vous propose Tamazras sur les ondes de radio fréquence Paris Pluriel tous les lundis de chaque mois, hein, donc le premier lundi de chaque mois, pardon, de 19h à 20h30. Merci sur à les ondes de radio fréquence Paris Pluriel. Pluriel et sur rfpp.net. Merci Massine. Merci Massine. Voilà, merci donc... à toutes celles et tous ceux qui nous suivent. Merci pour vos commentaires et posez-nous vos questions. On pourrait y répondre dès qu'on y est prêt techniquement dans les prochaines émissions. Voilà, en attendant les appels en direct à l'émission. Mm-hmm. Voilà, donc on va revenir à cette histoire, à cette mascarade de colloque qui s'est déroulée donc à Tizi Ouzou, à l'université Mouloud Maamri, donc à Tizi Ouzou. Et nous avons voulu savoir ce que pense justement Bouaziz Nedchbib, qui est en Kabylie. Et on lui a posé la question ce matin. Voici ce qu'il nous a répondu. Bouaziz Nedchbib قال دي ثمورة القبايل دينا إدي تسارع يسقسينا يسنفكا إث ذويلت أولني مزيغا ذي راديو فريكونس باري بلوريال. ذاكي فغا أدن مسلايا فين دي ضران دي تيزي وزو دي تزداويث المولود ذات معمر والسن 23 جونفيي كيني إعدان أكن تزريض donc les 23 et 24 janvier dernier, l'université Mouloud Maamri à Tizi Ouzou a organisé un colloque en hommage à Lounes Mato. Et à cette occasion, les organisateurs du colloque ont accueilli le préfet de police de Tizi Ouzou, ce que les Algériens appellent le Wali de Tizi Ouzou. Ce préfet de police a fait un discours à l'ouverture du colloque et il a même remis le prix de la mémoire à titre posthume à Lounes Mato. Qu'en penses-tu de cette mascarade? أما كنت دينا دوك واليش أول كتزاري لي طال الجيريا ثواني كمهرسان يكاث شوينا كويلا نجري فاسنيس إوكنا ذا غيار كاضي إوكنا ذيك القدر ذا السرف لنا غارتا كرايا كان يغال ولا تيجا وانتي تيذلسان لي زاكتيفيتي كولتورال يجري مانيس ديك سنت يتسالثنت ذايلاس شران تيدوكلا أراد يكرن أتسفوقل شران نوزم زين دات يجرزنا مزروين نغيث السنة إلاق أدلي الدولة عنايا نذافو غتزري الدولة عنايا فخامته سولو باتروناج دي بريزيدون غاثين النظام أيا كي ودي لا رقبل داود بوتفليقة أيا كي زكان دبلي يذوفا قاعد ندير الجزائر ذي مصباطليين شو مدي بوتفليقة كي الباطلينس يكن نيجو الباطلي قاعدان نولا ذاك للسثاويث هجاند يون أموغران كولوكا في الونا سمعتو إلا قد نسمكتي ذاك أقبل ياكي إلا دوال ذاك انت سداويث انتيزي وزو التفك الدكتورة أونوريس كوزا الونا سمعتو يغال فدرنا الراي هذاك قارن الوناس يموت ولا مكارس في الدكتورة أونوريس كوزا يعني نزرى باللي ذوك باطاس نتمورا في السداويين فكانت الدكتورة ياكي يرجسن تلاوين يكلال القدر غاسو لما بضنا ندار ناوض محسوف موت هيا قلت تيكركاس السين ذا فلا يفقد ووال اللي وموقر اجرى لنا كولوك انترناسيونال عطاس اذا سجرن يربي يغال وموقر اجرى غلان يغال ذا موقر غلناو ان كولوك ناسيونال ماكشي ذا غفل عود كان ذيلي سوبريد أسنان هذه اللي محسوب دون ان كادر سيونتيفيك اساكي غاستقسي لان ذا شراد ياون الوالي غير تمليليث ثوسنانت كيدي بار مدح ذا القصات ذا شوت الوالي ذا نسان ذاك نساس
امنزو سي بروميير ريبريزونطون نوذافو الجزائر مهرسان ذي تيزي وزو مرات ياس الوالي امزو لكني ذبو تفليقا ديوسان ايا كيزا كان بلي ثمريلي ثوسنات كولوكاكي سيونتيفيك فكان سوذ مسارتان فكان اون ديمونسيون بوليتيك انذا هذا فو الجزائري يبغى هذا غيكسلو الناس يبغى ذي يسمسلو الناس اثير ذايلاس ذواكي اذا نمك وكي للسونسينس لو الناس معتوب ذي ثوثرثيس ينو غاف تريلي ينو غاف يسر في البومدان ينو لا دغا غاف تنكيثنا تنكيثنا اذا غينكر وذافو الجزائري ام صفات لي في قلا غافو قارويس الساقي بوتفليقه لو ناس معتوب ستيماثيس ذي ثوثرثيس نغلا مراد يكرسا وريقبل راه هذا فو مهار سنان بوفوار كولونيال ماكي هذا الشي في كراس اشكو ثوثرثيس مرا ينو غيتسمجال الباطل نو ذافو ياكي الساقي اديس الوالي اديفك اراز الو الناس ذا الرجماتيك تشوارك من الناس دواش اللي يدي فروري ذاين ورنتسون قباله ثاشو كان نوالا ذاكن ثين الماذن دين الماذن الى ندي سناويت نتيزي وزو الظلم كي تدو التمثال ورجرينا راه يربي وموكراكي الكولوكاكي عدا اما كنو راه عدا راه عدا ذي الزقيوين تيلماوين ندا يكاثواضو ايا كيزا كان بلي غاس ما يقول لا هذا فو الجزائري غمهرسان يبغى هذا غيكسلو الناس اغرفاق فايلي مثلا سومثا ورجينا قبلا ورجين اذفروني تبل ذكوامان زات وكاذيك بغان اسمت سنرو الناس يميغلو الناس ذا زهمول لنا الغورس اذن المذا منو مازاليت ارس بوسان وذي قيمي لفذا التفات هذا غادي سكناين ابردان يسيديرنا مثلا Thelmir, Abou Aziz. Et que dire de manière générale concernant les tentatives d'instrumentalisation de la mémoire de Lounès Mahtoub, justement, auxquelles se livre l'État algérien, et notamment son idée, son projet de mettre en place, de construire un musée dédié à Mahtoub Lounès, à Théorit Moussa même, près de la demeure de Lounès Mahtoub. ذي تزورا الى قنزر ذاك انت مسلتاكي وتشود درا غير يمدن انت مسلت تسرثان سي اون كيسيون بوليتيك في ريثين ستري تسرثان لا ريبونس سي اون ريبونس بوليتيك هذا فو الجزائري امهرسان يكساغ ثيل اللي يكساغ تمسلايث يكساغ يثلس يبض هذا الميدا كيس ولا ذا مزرون تشفامك ذي 2007 ولا شك وسان هذا الميكروح سمنسوني الناير يوكن ذكس ارا يفذو تفسكني للجزائر تمنخني ذي الصحراء الفي كابيتال دو لا كولتورارا توكسيون السر توكسيون القدر غافي مازال سوماثا سين ذا فلا يوزد غير 20 ديفرير 20 يفرير إلا ندسهم ولنو من نغنا تنكيثنا يراث ذا شغالنا الانترنت جورني ناسيونال دو الانترنت انا مدي بضع 20 يفرير ذا غكس الانترنت حميك زراب اللي نكون اللحو ولي قيمة راه كان ذينا اثا يبضد ولا غير 18 يفرير ولا شك وسان انذا ارا يسدس الفوطيني سلام 18 ديفرا سيدي غنقر محماسي نساء السن في تبدا في 6 فركان يبغى يمثل لا تسوت في 6 فركان واجي يدي سوينس يبغى غادي يصفض مسروينا ورتقي مرا كان دق مسرويني يغالي بوط سي زامولن قتل السنه سي زامولن من نغنا يبدا تسي سليمان عازم يزمك ثوا شولتينس يوكل تقفل ذاك انا فضا الجزائر الجوفرمون الجزائريان ادي ويغسن دا سليمان اثني نطل ذاك في ثمورت وذا سيبنو اساليا موزي وخام نينس قديم يقرافن ثوا شلت دا سليمان ورتشنرا ثوكي ثغونزا سكرب وين راه ديكن سوق ذافو الجزائري يجنفان دا سليمان تعدات مسالت دا سليمان ثغالد تمسالت الناس ماتوا شحال ياكي هذا هو الجزائري يكاث امش
هذا غيكس هذا يحوس لو الناس معتوب الشيمي ثم زواروث لو الناس معتوب تقواذن توقع ذاك حكم من ديل الجزائر غاسا كيموت ذي تيذت لو الناس يموت راه يتمتثارا يقيمد ذا مسمار ذي تقوشيث نو ذابو الجزائري ذا مسمار يقازم ذي الجزائر تعرف تسني سلمت لو ناس معتوب أرى السبوسان يسكرد ومازال يسكر تيسوثوين أرى يبدلن تسوات نسالا دي ربين تسوث الجيل أرى يرزنا زاكلو الجيل أرى يسبد ذنتيل اللي وكالي جد نفروري ذوايا كي يتسواثن وكذا كي يحكمن نوان بلي ما إلا كسنا غازم ولاكي ما إلا فدنا سوذم ومن نوغينس اسم نلو الناس معتوبي قد إدي السكواين أذ يغال ذي اسم كسياناين أيا كي موريز مرارا ديضرو أشكلو الناس معتوب غاسو لما تفكس الدوكال الصوثيس أذ يبازقي الفدا ثيكثي وينيس يسفرينس أمن نوغينس ورجينا ثمثن ذنوثني هذا غدي السكناين إفردان نتللي ما يذي قلا نموقل الشيمين يجبغان دغان هذا غيكسز همولا كيني ما كثير غلان ذفيرس سين يسوي غام زوارو ذاكنا من نوغيس أثي شمث إذا أثي السمسو يوكن غار الزداث ثو غاشيس أمزروينس ودسكوين راه إقفايلين دي مزغن سوماثا هيا كي ذا وصغير أدي يضرو يهو ياسن كان لزع في ظن أماكن إثني السرياجي إثني السرهب ديتو ذارثيس غاسا كتفكس الدواكال مازال أثني السرياجي مازال أثني السدرم سواليس القاين سشنينس سسفرينس ذو من نوغيس يسوي ويسين بوتفليقة ستيماثيس بوتفليقة يلا ولا شيث الو الناس ولا شيث يلا بوتفليقة يبغى غادي يدير سيسم نلو الناس بوتفليقة ينوى بلي ما إلا يبنى غساليا ميوزيل والناس أدي يقيم ذو مزروي أدي يدير الفدا ذواكي إذي سوينس وذاغن ينوى بلي ما إلا يجي يبنى غساليا والناس أدي يصفضاكو في واغيين يخدم ذي قبايلين دي مازيغن سوماثا ينوى بلاد يصفض أين كذا غينغا أين كذا غيحبس أين كذا غيرقم إذا غيركب أمزونا كني شرط أداس نسمح بلا ما يسوثر السماح ويانو داس نسمح راه غاس يسوثر ذي ذايا كي نقارد نكوني اسم نلو الناس الزدي ذي اسم الكيسا ذي اسم نتيرو بزا نلو الناس ذميس بغرف ذميس نتللي اسم نلو الناس ونسمير أنا غاث نشود غاري يسم وشميثو غاسك شبال بوتفليقة أيا كي أريد سنق بهلارا غافايا كي نكار ثغرين يتيدو كليوين نكار ثغرين إيالا مع سيال ثمغناس يوكن أنفدت غافي مالنا ونتسجرا يزدمول لنا ونتسجرا غمزروينا ونتسجرا مثل السنة أثياركض وذابو غتزايرين هذابو غتزايرين غمسباطلي أين كارا ديكن أرغورس دا غبار سلم وري لا قارا غنغلي ذي تفختيني دا غيتساندي الساكا شنو ذابو غتزايرين أمسباطلي ألا مرد غاتي تستحمل ظلو الناس ثيلي تزوار ذا تستعرفض سلو الناس ذاكن إلا تغثس إثديانين نثوفا هذه يستعرفش كوم فيكتيم دي زيفالمون دوكتوبر تاكي تمزوارو ألا مرد ذابو غتزايريا كي يحمل لو الناس نابوت فلقايا كي يحمل لو الناس يا أخي يرجم إنا ياكن كيني غتسكفلاطي تسافت من غيوثينس أشمي غير السبوسان أثاني يتصدق ظرف يوث شوينك إلا نكري فاسني سوا كان ولدي تسيلي ووال غفت من غيوث نلو الناس أنا مرتي حمل في إفقند الوكلاند فرت من غيوث يونس غاسو لما نكون نزرب اللي لا ذابو غاد زايرين أغرفق فايلي غاس من غاد نلو الناس يفضلوا بي تعكير بوفوار أساسا أنا مر بوتفليقة نحمل لو الناس ورين القرى 128 قبايليين دي قبايليين
انا مربوط فليقه نحمل الناس يلودي يتسوارا غاصادوف نمساسا القانون اللي لا ريكونسيلياسيون ناسيونال ان ذا غير فرافن وغالن ديال الليين سيخامن ذي خديمن يرنا ولا شوك الزمرن هذا سنينيها ألمر بوتفليقة نحمل الناس يلي يبضض التيل اللي غير يسفدد ماشي ذا فوغا مصفاطلي أراد يسالي ألمر بوتفليقة نحمل الناس يلي الناس هاث وريموت راه مازال يدار ألمر بوتفليقة نحمل الناس ورشوك غارا هذه يلي بوتفليقة ستيماتيس سي هذه يلي دار كاز إيمي بوتفليقة إلا راه دار كاز ويزمر هذا يحمل الناس بغيت كنا ذوك فوغاوالي وسكراني مسلاين غف تفرانينا كين الجزائر ديت الدون نكون نثيد يا كان بوتفليقة ماشي ذا السلواي نغرفا قبايلي بوتفليقة راد يغالن ناض هوايض راد يلين كيف وين يبغون يليد ثمور قبايليت وستعرف رايس غفا ياكين نكوني نسوالد يوكن في قبايلين دي قبايليين هذيك الزمن تفرانينا كين وتسكين راه ورثغانا نترى نكونو تدرا ذي قفافن غير الموثنا ولاش البطولاش والفرصة ذا ثوكنيتس يوكن هذيك راه ثغرين اسم غناسن دي مغناسن يقبايلين تقبايلين كلمة لان أكن أنشتو حسيفين شحالي ذيك ذيس أنوالي ثم كرا نفنو ثاكمات ثاثوكلي أن دوكلث تقبايليث غف تقبايليث دولة عنايا نتقبايليث ثالمير تنقران ثالميرتي بو عزيز نيت شبيب إيقل لنا كان ذي تموت القبايل أنذا ثذويلت أولني مزيغا فكايس كلا نستقسيين فين دي دارون دي تموت القبايل يسقسيد غف إغديرا أسنيني ثالمير تنقرانت. Donc merci Bouaziz Netchbib d'avoir accepté de répondre à nos questions de l'émission Awel Nimaziran, une émission de Temazra sur fréquence Paris pluriel 106.3. Merci, merci نكون ثمني ورثنواني يكون ويدا دي سلين اف اي تزويل تناول نيمازيغان ومدت سوجاز سمازغا ابريد الاثنين من زو يا لا قول سرفيه 6 على مد 8 دوزكن ما سيني روث صفلي ثورة وقبل تفك تدويل تاكيني اد نسل يوث لا كرونيك غادي تسازن غادي تشجع مصطفى كيدير ذي اكسون بروفونس ذي لوكسيتاني يا لاغور. C'est une chronique qui traite de la tradition orale avec Mohamed Amzian Amina. أول غورك مصطفى. مصطفى كيدير سي اكس ان بروفونس لوكسيتاني. أكلي سينا وانا الزمان تقبعي تاكي ويغات ويسميت يكوني نوزل كان وانا كنت السنن دا محمد منا هذا سجع الصواب أزول فلك دا محمد. Il y a le troisième espace qui est l'extérieur de la cité, l'extérieur du village. Alors, ce sont deux extérieurs. Principalement les champs, c'est-à-dire les lieux de travail des agriculteurs, où les gens chantent le travail. Il y a des chants de travail, il y a les poésies que l'on ne peut pas déclamer dans des lieux plus intimes, et aussi la transmission de la géographie, de la toponymie, de l'arboriculture, des plantes, etc. Le deuxième aspect, le deuxième champ extérieur, c'est le marché. À ce moment-là, nous avons un élargissement vers soit la commune, parce que j'aime pas le mot tribu, soit même au-delà, puisque les marchés étaient fréquentés par plusieurs tribus. Alors là aussi se transmettent les nouvelles, se transmettent les poésies, se transmettent les savoir-faire, les histoires qui touchent les arches, etc. À côté des marchés, et que l'on peut considérer un peu le type de manifestation, c'est les ziyarat, c'est-à-dire les pèlerinages vers des santons
plus ou moins importants, plus ou moins éloignés, vers les lieux de thermalisme comme le Hammam Salihin ou d'autres, ou même vers la mer comme Sidi Khaled et tout un tas de choses où l'on se frotte et l'on communique avec les autres personnalités. Alors, au-delà des lieux de la transmission, il y a les moyens que représentent les moyens de la transmission orale. L'élément essentiel de la transmission orale, c'est qu'il est collectif. Il est collectif, nous l'avons vu à l'intérieur de la famille élargie. Ça ne concerne pas le père et l'enfant, mais le patriarche ou la matriarche, les enfants, les petits-enfants, les cousins, etc. Et donc, nous avons un espace plus élargi que la famille monogamique. Le deuxième aspect, c'est qu'il y a le renforcement et l'unification d'une culture commune. Et ça, c'est très important parce que cette culture commune et ce renforcement de cette culture, il se manifeste à tous les niveaux que nous avons cités auparavant, aussi bien celui de la famille que celui du village et de l'extérieur et même au-delà. Et c'est pour cela qu'il y a des apports et des échanges intracommunautaires qui deviennent de plus en plus importants avec cette tradition. Mais simplement, cette tradition, elle a des exigences. Elle a une exigence de continuité générationnelle. Cette continuité générationnelle est très importante parce que les hiatus ou les ruptures de génération sont des fois fatales à la transmission. Et il faut qu'elles soient aussi physiques, c'est-à-dire que les personnes habitent pendant toute leur jeunesse, pendant toute leur maturité, dans un endroit particulier, et les ruptures aussi géographiques sont aussi désastreuses que les discontinuités générationnelles. Alors, quelles sont les atteintes à cette tradition et comment voit-on ce déclin? Ce déclin, il est essentiellement dû à quelques phénomènes. D'abord, l'intrusion de moyens techniques comme la radio, la télévision, le livre, etc., dans l'espace du foyer. Deuxièmement, la disparition de la famille élargie, même si elle reste théorique ou affective, etc., mais dans la pratique de tous les jours, la famille monogamique ne permet plus la transmission comme elle se faisait auparavant. Cela est dû aussi au déclin de la paysannerie et à l'exode rural. Et ainsi, nous voyons que finalement le développement de ce qu'on appelle la civilisation ou la modernité porte un coup fatal à la tradition orale. Alors comment la sauvegarder? On peut la sauvegarder par l'écrit, on peut la sauvegarder par le recueil de toute cette, ou du maximum de cette tradition. Mais entre l'écrit et la parole, il y a tout un univers de sensibilité qui disparaît quand même. أولني مزيغا تذويل تونتساقيت مزغا أفريدي واقول اثنين مزوارون يراقور ذي 7 ألما 8 ذي وزقن ذي راديو فريكونس باري بلوريال
106.3. Mail internet, c'est rfpp.net. Oui, bravo Massine, tu n'oublies plus le site internet. Merci à toutes et à tous ceux qui nous écoutent. Donc, comme tu le disais, l'émission Awel Nimaziran que vous propose l'association Tamazra, qui vous donne rendez-vous le premier lundi de chaque mois, de 19h à 20h30 sur les ondes FM 106.3, donc de Radio Fréquence Paris Pluriel, ou sur internet. Comme Massine ne l'oublie plus maintenant, donc c'est www.rfpp.net. Merci d'être Exactement, et d'ailleurs la prochaine émission, parce que la prochaine émission aura lieu le lundi 4 mars, de 19h à 20h30, bien sûr. Oui, exactement, soyez à l'écoute. Oui, donc merci à toutes, merci à tous. Nous vous donnons rendez-vous effectivement le lundi 4 mars pour la prochaine émission, mais en attendant, et nous pouvons vous en parler, allez à ce rassemblement, soyez avec nous le dimanche 24 février à 14h30 au Parvis des droits de l'homme pour dire non, non et non à la tentative de souillure de la mémoire de Matoub Lounès. Soyons nombreux, tous ceux qui se sentent amazir et qui se reconnaissent dans le combat qu'a mené Matoub Lounès de son vivant, qui continue de mener après donc, son assassinat, sont bien évidemment attendus le dimanche 24 février à 14h30 sur le Parvis des droits de l'homme. Merci à toutes, merci à tous et je vous dis à la semaine, au mois prochain. يذون ثميلا أروساوار أكد ماسين إيريجال ماسينين بلا ما نسون زكية في القسم إيقلان داكي داعنا يدنا نورمالمون أو نخدم أو نديك اون فيديو دو ليميسيون فوالا دونك ثاني مرتين زكية زكية في القسم Erige Artmachinin, c'est toujours lui, hein, c'est qui va nous dire. الزول في اللون نكبغي غيوت الحاجة قبل نفخ ساقينيا نرتجملت إماس معتوب نفكس معتوب الناس ثاني مرتين نون ارتكلتي ديسدون ثاني مرتين كيريج ثاني مرتين مثاميلا ثاني مرتين مزكية ثاني مرتين كماسين ثاني مرتين يكون متي يكون ويا غدي سلن أو دينيا au 4 mars à 19h, de 19h à 20h30, toujours sur rfpp.net ou 106.3 FM. أثني معتوب لونا سرغروني وكني نعقل فريد خطروا السنة نعقل إلا الود ما يعرق يعرق شي طعمي هاد نقول غورس باسكو voilà. ثاني مرتي cette chanson c'est pour tous les gens qui ont une petite mémoire, une mémoire courte, un hommage aux gens qui se battent. Voici, alors on passe à Matoub Lounès direct. Merci et à bientôt. Au revoir. الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة هي الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة تغط سيابي أبريد مشلي تغط سيابي أبريد مشلي عرس صوتين ينفر فلاني أهدر المدن ينفر فلاني أبريد لابد نعقل تجنو برفل هي الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة هي الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة أركس تقصادن بكثيراتن أركس تقصادن بكثيراتن هاين غاد نوريف غفين صارن ينغاد نوريف دايق عزوزن أبرد لابد نعقل ذي طجن غدا الفل هاي الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة هاي الرشمة نغي ولدي بسمان الدودورة رسم شفان ذي الدرع الميزان رسم شفان ذي الدرع الميزان وقينا دتسون تمسة الظلمان وقينا دتسون تمسة الظلمان أبرد لابد نعقل ذي طجن ضرفل هي الرشمة نغي ولدي بزمان الدودورة هي الرشمة نغي ولدي بزمان الدودورة
عقل جاوي ما يولي واوي عقل جاوي ما يولي واوي نغطيني لا نسيلا نديهم نغطيني لا نسيلا نديهم كبر لابد تنعقل طجنا غدا الفل هيا الرشمة تنغي ولي بزمان الدودورة هيا الرشمة تنغي ولي بزمان الدودورة ولي ويا خندق فاللي كذب مسناق ولي ويا خندق فاللي كذب مسناق اشبالي الراس الزيت بعلاق اشبالي الراس الزيت بعلاق قبل لابد تنعقل هذه طجنا غدا الفل هيا الرشمة تنغي ولي بزمان الدودورة هيا الرشمة تنغي ولي بزمان الدودورة هيا الرشمة تنغي